Аслӑ ӑрури ҫынсем те паян ҫамрӑксемпе танах ҫӗнӗ ӗҫ алла илме пултараҫҫӗ. Вӗсене валли Шупашкарта тӳлевсӗр курссем йӗркеленӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 50 ҫултан аслӑрах 47 ҫын вӗренсе тухнӑ та ӗнтӗ. Ҫулланнисем ытларах мӗнле професси кӑмӑллаҫҫӗ тата мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ? Кун пирки сюжетра. 53 ҫулхи Альбина Рудакова ача чухнех парикмахер пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах юратнӑ ӗҫе алла илме май килмен. Шкул пӗтерсен инженер-математике вӗреннӗ. Унтан нумай ҫул хулари пӗр предприятире тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 2 ҫул маларах ӗҫсӗр юлнӑ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта Альбина Рудаковӑна парикмахера вӗренме сӗннӗ. Хӗрарӑм хаваспах килӗшнӗ. Сӑмах май каласан, Аспект центрта ҫак енӗпе пӗлӳ илекенсен 80 проценчӗ ӑнӑҫлӑ вырнаҫать. 50 ҫултан иртнисем валли кунта ятарлӑ вӗренӳ программисем хатӗрленӗ. Пирӗн вӗренӳ центрӗнче ҫулсерен аслӑрах ӳсӗмри ҫынсене те хӑйсен пӗлӗвне ӳстерме, ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене вӗрентнӗ чух, паллах, ятарлӑ мелсемпе, майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун ҫак ӳсӗмри ҫынсем дизайн, флористика, архив ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ тата компьютерпа анлӑрах усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫленӗ май опыт нумай пухнӑ пирки вӗсем ҫамрӑксемпе те хӑйсен опычӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Центрта эрнере 6 кун теорипе практика урокӗсем иртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ профессие 3-5 уйӑх вӗрентеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта хулари предприятисене стажировкӑна та яраҫҫӗ. Хӑшӗсем хӑвӑртрах та вӗренме пултараҫҫӗ, тӑрӑшса, тимлесе. Хӑшӗсене нумайрах та вӑхӑт кирлӗ вӗренме ҫак ҫулхи ҫынсене. Халӗ пирӗн вӗренӳ центрӗнче менеджер по персоналу программӑпа вӗренекен группӑра 3 ҫын 50 ҫултан иртнисем вӗренеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшса, тимлесе пӗлӳсене пухма тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ. Пурнӑҫпа тан утса пыма тӑрӑшаҫҫӗ, хӑйсене шанӑҫлӑрах туяҫҫӗ. Ольга Глушенкова Йошкар-Ола хулинчен кашни кун Шупашкара ҫӳрет. Хӗрарӑмӑн 2 аслӑ пӗлӳ. Халӗ тата менеджера вӗренет, компьютер программисене алла илет. Аслӑ ӑрури ҫынсем валли ҫакнашкал курссем йӗркелени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чылай ҫынна малашлӑха шанма май парать, тет хӗрарӑм. Унта ҫӗнӗ профессие вӗренме те, пӗлӗве ӳстерме те пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.